Test. One, two. One, two. One, two, one, two, one, two. Kings, ijo jej eñjake mour ippān armej, kajoor. Wōn? Hallelujah. Praise the Lord. Come on, kaṃṃoolol ijo kwōj pād ie. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok Anij ḷapḷap Jememej ilañ ilo jọteen in rainin. Koṃṃool kōn jouj eo aṃ, koṃṃool kōn iọkwe in aṃ. Koṃṃool kōn ke kwaar jab likjab jān mour kein am. Iuṃwin awa ko rej jeṃḷọk iuṃwin rainin, Irooj, kōmij lo bwe kwaar jab likjab. Jọteen in rainin kōmij itok iṃaan mejaṃ ñan am itok im kabuñ im nōbar im wustak etaṃ. Kōn ke kwōj Anij im kwōj Kiiñ im ejjeḷọk bar anij ijellọkūṃ. O kwōj Kiiñ im kiiñ, kwōj Irooj in irooj ra. Kwōj jinoin im kwōj jeṃḷọkin. Utiej im aiboojoj ej ñan kwe. Jọteen in rainin kōmij jab kōṇaan ṃōkaj kōn service in ak kōm kōṇaan bōjrak ijin. Karreoik kōm im karreoik būruōm. Lewōj iien in, lewōj worship, lewōj family kein, lewōj ro rej itok ilo iaḷ ko aer. Rikaki in ilo an naaj kwaḷọk ñan kōm ilo jọteen in rainin, Irooj Anij ij jar, Jetōb Kwōjarjar kwōnaaj itok ioom ilo jọteen in rainin. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Kōmij kautiej eok. Hallelujah. Hallelujah, nōbar etaṃ Jisōs. Kwōpojak ke in nōbar ijo kwōj pād ie? Ij ba kwōpojak ke in nōbar ijo kwōj pād ie? Hallelujah. Come on, worship. Nōbar etaṃ Jisōs. Oktak wōj ñan armej turin ṃaan ijin, kōjeraaṃṃan eok jọteen in. Come on. O ñe ij lōñ aṃ tōl ko. Hallelujah. Aō jipañ tok jān ia. O aō jipañ tok jān Irooj eo ear kōṃanṃan lañ im laḷ. O ñe ij lōñ aṃ tōl ko. Ear kōj Aet im kwōjarjar kwōj ruwainene ilo jota in rainin. Kōmij kaṃṃoolol eok. Jino kōnono ñan armej ro an Anij. Jino aṃ kōpeḷḷọk ainikiōṃ im welcome jen kwōjarjar ilo jota in. Hallelujah. O ij roñ ainikien anij ro ijo ilañ. Ej juon al ekōḷapḷọk. Ri-jar ko Hallelujah. Kwōj aikuj kemour. Kwōj aikuj jijet ippān uñūr. Jān ijo kwōj pād ie wōnṃaan. Kwōj aikuj kemour wōnṃaan. Jesus, come on. Hallelujah. Koṃṃool Anij kōm pād iṃaan mejaṃ jọteen in rainin. Kōn elōñ kain kajjojo bōro Irooj Jisōs kōmij obrak. Kōn elōñ nañinmej ko kōmij jab maroñ ilo mour. Ña ij jar im kajjitōk bwe kwōn meet kajjojo bōro ilo jọteen in. Kemour kōm jān ta ko laḷ ej letok ñan kōm. Kemour kōm jān aolep nañinmej ko otemjej kōmij loi ilo mour. Kōṃṃan bwe Irooj Jisōs kōmin anemkwōj jọteen in rainin. Ña ij lewōj jenlōñ ñan ṃaan Irooj Jisōs. Im aolepen armej rein aṃ raar itok ñan ijin iṃaan ñan bōk kemour eo aṃ Irooj Anij. Ña ij jar kōn kajjojo ro rej pād ilo bed im ro rej aikuj kemour eo aṃ jọteen in. Ña ij jar im kajjitōk bwe Irooj Jisōs kwōn uñūr er im kwōn kemour er. Āindein ilo etaṃ ña ij jar, koṃṃool wōt. Amen, amen, amen. Hallelujah. Jibwe pein armej ṇe iturūṃ epaake. Jen itok bwe jen jar kōn doon, kōṇaan bwe kwōn kajjitōk ippān armej ṇe itoan bwe maroñ, itoan im kajjitōk ippān kōn aikuj ṇe an im kotak ilo jar. Hallelujah. Kwōpojak ke in jar kōn armej ṇe iturūṃ? Ij ba kwōpojak ke in jar kōn armej ṇe iturūṃ? Eklejia in ej eklejia in kōḷap ilo jar. Ij ba eklejia in ej eklejia in kōḷap ilo jar. Hallelujah. Kōrā in rūkaki Emila, itok im bōk ṃaik in, jar kōn kōjwōj im aikuj kein ad. Jen jar. Irooj Anij, kōmij reiwōj ñan eok ilo jọteen in rainin. Anij, im kajjitōk ippaṃ Anij kōn aikuj kein am. Anij, kwōj lo būruōm ilo aṃ kar deḷọñtok. Kwōj tōtok ke kwaar jeḷā ta ko Anij rej pād ilo būruōm Anij, ak kwōj kōṇaan ilo kōm bwe kōmin kōpeḷḷọk lọñiim im kōnono ñan eok Anij Jemem ilañ. Ña ij jar im lewōj armej in tuanmiiñ, armej in tuanmiiñ maroñ Anij bwe kwōn meet aikuj in an Anij ñe ear wōr jabdewōt ta ko Anij ej aikuji Anij, kwōn meet aikuj kein aer kajjojo baaṃle kein. Koṃṃool Anij kōn ke Anij kwōj Anij in kake, kwōj Anij in men otemjej im ilo am itok ilo jọteen in rainin, kōmij kūr ñan eok bwe kōm jeḷā ke kwōj Anij eo am ej kōṃṃan men otemjej. Anij, im ilo jọteen in rainin kōmij reiwōj ñan eok im kaṃṃoolol eok Anij kōn aikuj kein am eo Anij kwōn meet. Āindein kōmij jar ilo etaṃ Nejūṃ Jisōs. Koṃṃool wōt. Amen, amen. Amen. Hallelujah. Ṃokta jān ad naaj kōjeraaṃṃan doon ilo jọteen in rainin, kōjeañ naaj jar kōn rūkaki rein reḷḷap jined im jemed ilo eklejia in. Hallelujah. Kotak Pastor Dodson im Pastor Peter, team eo an ilo Ṃajeḷ. Jar kōn tōre pein aerro ilo aerro naaj rọọltok ilo wiik in. Come on, ewōr jete ej iọkwe rūkaki rein ad? Come on, rūkaki Julian, itok im bōk ṃaik in. Tōl kōjwōj im jar kōn rūkaki ro jined im jemed. Hallelujah. Jar ijo kwōj pād ilo arro kotak rūkaki rein jined im jemed ro. O Jisōs, kōmij kaṃṃoolol eok, kōmij nōbar eok. Koṃṃool kōn rūkaki rein jinem im jemām. O Anij, koṃṃool kōn ke kōmij pād ilowaan ṃwiin, kōmij lo jikiṃ. Elōñ ro ren kar ilọk ñan hell, Irooj Anij, ak kōn ke kōn būrueir kwaar leḷọk ioon rūkaki rein jinem im jemām, eñin kōmij maroñ in lo jikiṃ, kōm maroñ in pād ilowaan ṃwiin. Kiiō kōmij itok bwe kōmin kotak erro kab family in aerro. Ña ij jar im ajewōj erro ilo aerro pād ilo Marshall Island. Ajewōj team in aerro rein raar ilọk im ro raar kōṇaan raar jab maroñ. Anij, ij jar bwe kwōnaaj kake, kwōnaaj kōjparok ijoko erro ej ilọk ie ḷọk. Anij, ña ij jar bwe aṃ Jetōb Kwōjarjar enaaj tōl er. Ij jar kōn favor eo aṃ bwe kwōnaaj favor erro ilo ijoko otemjej. Ajewōj family in aerro ilo kapijuknen ko aer, rein jibwierro im rūtto rein jinerro im jemāerro. O Jisōs, koṃṃool. Ña ij jar kōn kōjparok aṃ bwe ilo aer naaj jepḷaaktok, aṃ kōjparok enaaj bōk jikin. Kwōnaaj kōṃṃan bwe ilo aerro kar ilọk renaaj barāinwōt ilo aerro naaj jepḷaaktok. Enaaj ejjeḷọk juon men kwōnaaj bōk jān er, Irooj Anij. Ak kwōnaaj kōṃṃan bwe iaḷ kein aerro ren eṃṃan im ren clear. Kattoḷọk aolep plan ko an ri kọkkure. Ña ij jar bwe kwōnaaj cancel i aolep jerbal ko renana otemjej an ri kọkkure eo. Eñin ña ij jar ilo etan Jisōs, Aje eo ajeir, koṃṃool wōt. Amen. Im aolep ren ba ippān doon, amen. Ekwe jouj maroñ ke itoitak jān jea ñan jea ilo ad kōjeraaṃṃan doon ilo jota in. Hallelujah. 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 Nōbar etan Jisōs. Koṃ maroñ jijet ilo jọteen in rainin. Wāween eo an eklejia in. Ṃokta jān aō naaj bōktok karuwainene, ikōṇaan kwaḷọk kajjieō, eta in rikaki Lunes Mount. Ña ij jerbal ilo Isin ippān rikaki ro reḷḷap jined im jemed. Pastor Dodson im Pastor Pete, ña ij jerbal āinwōt juon minister. Amen. Jọteen in rainin ña inaaj itok bwe in bōktok karuwainene eo an King Synod. Im imaroñ ke kajjitōk juon kajjitōk ilo jọteen in rainin. Ewōr jete ej kab first time an itok ilo service kein, jemaroñ ke lo kōn pein ilo kakōḷḷe, lelōñḷọk pein. First time visit, lelōñḷọk pein. Praise the Lord. Ewōr juon adeañ ri-lotok jọteen in rainin. Eḷap bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Ri eklejia, ewōr jete ej ṃōṇōṇō? Hallelujah. Ekwe renaaj lewōj ñan eok juon aṃ pepa bwe kwōn kanne, ejjab bwe kwōn erom member in eklejia in, ak bwe kōmin kea kake eok im kaṃṃoolol eok. Amen. Ewōr jete epojak in bōktok karuwainene eo an King Synod? Hallelujah. Ña inaaj bōnbōn ñan jilu im kōjeañ naaj karuwainene eok doon. Juon, ruo, jilu. Kwōmaroñ kōṃṃane eḷapḷọk jān joñan ṇe. Juon, ruo, jilu. Anij en kōjeraaṃṃan kōj, brother in ear kobatok ippādeañ ilo jọteen in rainin. Thank you kōn aṃ kar kobatok, Anij en kōjeraaṃṃan eok. Barāinwōt rein im rej tuning in ilo jọteen in rainin. Ilo etan rikaki ro jej jerbal iuṃwin tōl in. Founder in jemedwōj, Doctor James Marako, Pastor Colin, kobaḷọk ippān president in ej lale kōj ilo eklejia kein, kwōj jab baj ba wōt ilo etan rikaki ro jined im jemed. Pastor Dodson im Pastor Pete. Hallelujah. Ekwe jenaaj itok bwe jen roñjaki kōjjeḷā kein. Iọkwe, eta in Deacon Lenny, im Koṃṃool ilo aṃ kobatok ilo Kings. Koṃṃool ilo aṃ kobatok ilo Kings. Ijo jej eñjake mour ippān armej, kajoor, im wūn. Eñin men ko rej bōk jikier ilo wiik in kab allōñ in. Jarin jibboñ ko im rej kōṃṃan ilo kajjojo wiik otemjej jān 8 ñan 9 awa jibboñ. Taije, iien jar ko an kōrā, 6 awa jimattan jota. Friday, iien jar eo an IG ak intergeneration ej kōṃṃan ilo 6 awa jimattan jota. Jādede, jarin jibboñ an eṃṃaan, 9 jimattan jibboñ. Jādede, jar an young adult, 3 awa jota. Jabōt in al ej kōṃṃan ilo December 22 raan. Christmas Day, December 25 ilo raan in Wōnje. Koṃṃool im Anij en kōjeraaṃṃan. Hallelujah. Ekwe ippān kōjjeḷā kein, jekōṇaan kakeememej aolep bwe Sunday in ej wōnṃaanḷọk wōt Jabōt in al eo ad, kōjeañ naaj itok im jerbej im naaj diwōjḷọk im loḷọk eklejia kein eṃōj designate bwe kōjeañ en loḷọk ilo jukjuk im pād in. Amen. Im ilo naaj 25 raan enaaj kōṃṃan Christmas ad eo, Christmas celebration eo. Im ilo 31 raan enaaj New Year Eve, im ilo juon raan enaaj iien eo an ajri rein renaaj itok im give. Amen. Hallelujah. Tōmak rein ej kōjjeḷā ko, ñe enaaj wōr kōjjeḷā ko reḷḷap im reilōñ, jenaaj ṃōkaj im kōjjeḷā kōjwōj, karoñ kōjwōj ilo iien eo ṃōkajtata. Ak jej itok bwe jen leḷọk ilo jọteen in rainin. Ilo arro kōpooj būruōrro, kōjro naaj bōk juon ṃōttan joñoul im daily seed. Juon leḷọk, ruo opportunity. Amen. Im ilo arro kōpooj būruōrro ilo jọteen in rainin, ña ikōṇaan kaketak kōjro jān bok in Luk, 21 jebta, 1 eoon laḷwōj ñan 4 eoon ilo jọteen in rainin. Kwōnaaj lale ak inaaj wōnṃaanḷọk wōt im riiti tok ñan kōjro. Ilo 1 ej wōnṃaanḷọk wōt ej ba, Jisōs ear reitok reitak im lo an ri ṃweiie ro likūt jabawōt ko aer ilo nien ṃani eo ilo tempel. Im barāinwōt ear lo juon kōrā ejerṃōl im emej ḷeo pāleen ke ej likūt ruo jāān kōba ilowaan. Im Jisōs ear ba, Ij jiroñ koṃ ilo ṃool, kōrā in ejerṃōl ear likūt eḷapḷọk jān ro jet. Kōnke ro jet raar jabawōt jān bwein, ak jān bwein men ko ṃweier, ak liin, meñe ejerṃōl, ear leḷọk men otemjej, ear leḷọk men otemjej enaaj kar mour kaki. Amen. Ewōr jete ilowaan ṃwiin ekōṇaan bōk attitude in an kōrā in? Meñe ta edeo, ruo wōt kōba ej kwaḷọk ijin. Eo me emaroñ in kar kabwe ñan mour eo an. Ak ear leḷọk jān būruon ñan Anij. Ij tōmak kōrā in ejeḷā wōn eo ej leḷọk ñan e. Ebajjeet kōnke ear jab arōk ṃani eo ippān meñe ta ekar juon ṃani eo edik value eo an im edik amount eo an. Ak ejeḷā wōn eo ear leḷọk ñan e. Amen. Ak rein jet ri ṃweiie rein im rein im ro obrak kōn ṃweiuk im jeraaṃṃan im buñbuñ. Baibōḷ ej kwaḷọk ijin bwe raar itok im leḷọk jān bwein men in jeraaṃṃan ko aer. Ak ñe kōjro naaj kōrọọl likḷọk kōjro ñan bok in Jabōn Kōnnaan 9 ñan 10, ej ba koṃwin kautiej Irooj im leḷọk ñan e jo ṃōkaj. Ijo ikōṇaan bwe kōjro en kalimjek in ej jo ṃōkaj. Jo ṃōkaj ej meḷeḷein ṃaanje in men ko otemjej im kōjro ej jeraaṃṃan kaki. Ijo Anij ekōṇaan bwe kōjro en leḷọk jān e ṇe. Ak rein me raar itok iṃaan mejān Jisōs im leḷọk, raar leḷọk jān bwein men in jeraaṃṃan ko aer. Ej kwaḷọk ijeṇe bwe raar itok im leḷọk jān bwein ta ko eṃōj aer kōjerbale. Amen. Ewōr jet iien ilo aō kar jab meḷeḷe ñe iien ko ij jerbal ij itok bōktok paycheck eo aō im kōjerbale ñan kōṇaan ko aō im aikuj ko aō. Ak men eo eḷap aō kaṃṃoolol Anij kake kōnke ear kūr juon kōrā eo me ekar pād ilo jerbal in jān ke ear elementary tok ñan kiiō ej erom juon kōrā in rikaki. Eo me emaroñ in kar kwaḷọk ñan kōmro, kōmro aikuj in leḷọk. Im elōñ iien ij kajjitōkini, kwōj aṃ leḷọk? Ke ejjab kōj tikōn, ejjab kōj rikaki. Iar jab jeḷā kōn area eo an leḷọk ilo juon ṃōttan joñoul. Kar men eo iar kōṃṃane, iar kajjitōkini, kajjitōkini, kajjitōkini. Meñe ta iar kajjitōkini, ak ear leḷọk, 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 leḷọk. Meñe ta ekkaerere eklejia ko kōmro ej ilọk ñan e im jar. Ak men eo eṃṃan ña ij loe kōnke ej leḷọk, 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 leḷọk. Ālikin aō meḷeḷe kōn leḷọk, iar oktak likḷọk im kōḷmānḷọkjeṇ eo aō ear make būroṃōj ippa make kōn ta eo iar kōṃṃane. Ij ba, o, men eo iar kōṃṃane, iar kọọte Anij. Iar jab jeḷā ke Anij eo ear kōjeraaṃṃan eō kōn jerbal eo aō. Amen. Ak kōjro ṃōk kalimjek kōrā in. Ej ba ekar leḷọk wōt ruo wūnin kōba. Amen. Eo me emaroñ in kar mour kake. Ak ij tōmak kōrā in ejeḷā wōn eo en leḷọk amount eo edik ñan e. Ebajjeet? Kōnke Anij in arro ej Anij in multiply. Anij in kwaḷọk. Ejjab Anij in bōk. Amen. Jinoin tata ña iar itok ñan eklejia in, elōñ katten aō kwaḷọk kōn men in. Sunday eo jinoin tata kōmro ar itok im jar, ke raar kwaḷọk kōn Taylor Swift im kwaḷọk kōn juon ṃōttan joñoul, iar kajjitōkini. Ij ba, o, eklejia ko iar jar ie ṃokta, juon wōt katten leḷọk. Amen. Iar kajjitōkin men in. Ak ke iar ejmour jān nañinmej, ej itok jān juon ṃōttan joñoul. Ña make iar ba ikōṇaan ball ilo mour in. Ak ke iar jino aō leḷọk im itok ilo prayer meeting, ña ijeḷā wōn eo ear kemour eō jān nañinmej eo aō. Amen. Ke ej itok jān aelōñ ko arro, jān Mājro, iar itok kōn juon nañinmej eo me ejjeḷọk meḷeḷe kake. Ak ke ij itok im jino aō kar prayer meeting im jino aō leḷọk, iar eñjake aō ejmour. Tok ñan rainin, unin aō jab miji juon raan in prayer meeting im unin aō jab miji leḷọk, kōnke ijeḷā wōn eo ña ij leḷọk ñan e im ijeḷā wōn eo enaaj kemour eō. Ej Anij eo ej kiiñ im ejjeḷọk bar anij ijellọkin. Amen. Im jọteen in rainin kōjro en bōk attitude in an kōrā in. Meñe ta ede, ak ear jeḷā wōn eo ej leḷọk ñan e. Amen. Ekwe ñe kwe in ilo jọteen in rainin, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Inaaj kajjitōk ippān ajri rein ṃōtta bwe ren jipañ eō im lewōj ñan eok juon aṃ envelope ilo jọteen in rainin. Hallelujah. Ewōr wāween leḷọk ko ilo online, kwō tune in. Tōmak ewaḷọk ilo screen ṇe. Text to give, nōṃba eo ṇe 808-201-1122. Pushpay, text ñan KC Inet Mar ñan 77977 im enaaj tōl eok im leḷọk eok ñan ia eo kwōj leḷọk ñan e. Amen? Hallelujah. Kōrā in rikaki Lona, itok im bōk mic in im tōl kōj jar kōn jeraaṃṃan an Anij ilo men in leḷọk kein. Jen jar. Kōmij kaṃṃoolol eok Anij ilo jọteen in rainin. Kōmij itok kiiō iṃaan mejaṃ im lewōj jaba kein im joortak kein Irooj. Kwaar kōjeraaṃṃan kōm ilo juon wiik ej jeṃḷọk Irooj. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij kautiej eok. Lewōj aolepen baaṃle kein rej pojak lewōj. Irooj ij kajjitōk koṃṃool kōn jeraaṃṃan eo aṃ kwaar kōjeraaṃṃan kōm. Ajewōj bar jaba kein juon alen, juon ṃōttan joñoul kein. Ilo etaṃ Jisōs koṃṃool wōt. Hallelujah. Hallelujah. Jouj im leḷọk. Leḷọk būruōṃ ilo aṃ kautiej e. Koṃṃool wōt Anij ṃaan. Oh, Jesus. Koṃṃool. Hallelujah. Kautiej etaṃ Irooj. Come on, armej ro an Anij. Kōnono ñan e ijo kwōj pād. Kōnono ñan e ijo kwōj pād. Leḷọk būruōṃ ilo jọteen in rainin. Būruōṃ ñan Anij. O, ralala mama ko shia rala baba. Rakaman te te. Shia rala mama. O, rakaman te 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 te. Irooj koṃṃool. Irooj koṃṃool. Irooj koṃṃool. Ilo aō ban bōk juon iien aetok, ak inaaj kōtḷọk ñan rikaki in jemed eo enaaj pojak tok bwe en encourage kōj ilo jọteen in rainin. Eḷaptata ānbwin eo an Kraist. Amen. Ewōr jete epojak in naaj ketak im roñjake ilo jọteen in rainin? Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ilo ad kūrṃaantak Rikaki Julia Buñlik. Thank you, thank you. Hallelujah. Ewōr jete ej ṃōṇōṇō? Amen. Kijenmej wōt. Jouj im kijenmej wōt. Nōbar eok Irooj. Nōbar eok Irooj. Hallelujah. Eṃṃan, eṃṃan awa in an Irooj. Jisōs. Jisōs Irooj ij kūr ñan kwe. Ij jook ñe kwō jab jipañ. O kepaaktok aṃ lọmọọr eō im bōk eō bwe inaaj, aolep ippān doon, bōk eō. O bōk eō bwe inaaj, bōk eō bwe inaaj. Irooj ij lewōj eō ñan kwe im bōk eō bwe inaaj. Ippān doon ilo chorus ṇe, bōk eō. O kwōn bōk eō bwe inaaj. Jisōs koṃṃool. Bōk eō bwe inaaj. Irooj ij lewōj eō ñan kwe. Kwōn bōk eō bwe inaaj. Jisōs koṃṃool. Koṃṃool kōn naan kein aṃ, ṃokta jān am wōnṃaanḷọk kōm armej. Elōñ iien kōmij likjab. Elōñ iien kōmij ṃōkaj, weḷọk jān ta kōṇaan eo aṃ. Kōm kōṇaan kajjitōk ippaṃ bwe kwōn jeorḷọk am bōd. Ña ij jar bwe naan in aṃ en juon naan eo enaaj tōpar ijoko armej rej maroñ tōpare. Enaaj kōṃṃan bwe būruon armej en meram im rōma. Jetōb Kwōjarjar, ij aikuj eok, ij aikuj eok, ij aikuj eok. Kapit karijeran ilo am naaj deliver naan in aṃ. Kwe kwōnaaj itok im katakin kōm. O koṃṃool, koṃṃool. Ijaje wōt jino edik ñan eo rūtto. Jipañ eō kab jipañ er. Kapit eō im kapit er. Āindein ij jar ilo etaṃ Jisōs, ilo etaṃ Jisōs, koṃṃool. Hallelujah. Ṃokta jān ad jijet, ñe epād Baibōḷ aṃ, jeban ke lōñ ñan bok in Jepania. Jenaaj lale juon eoon, ak juon jebta, joḷọk bōd. Jepania 1. Jen riiti 14 ḷọk ñan 18. Ñe erom aṃ lo kwōn ba amen. Bar lewōj ruo jekōn. Jepania 1 jebta 14 ñan 18. Ekwe jen wōnṃaanḷọk im riit, jen riit kiiō. Raan eo eḷap an Irooj epaak, elukkuun epaak im eṃōkaj tok. Ilo raan eo, jekdọọn ri tariṇae ro reperan tata, ak renaaj laṃōj kōn aer lōḷñọñ. Enaaj juon raan in matōrtōr eḷap, juon raan in eñtaan im inepata, juon raan in jorrāān kab jepeplọk, juon raan in marok kab nijōk, juon raan ekkadodo lañ im kilmeej, juon raan eobrak kōn ainikien jilel in tariṇae im kōn ainikien pinnen tariṇae, ke rej nitbwilli jikin kweilọk ko eṃōj kapini kab iṃōn waj ko reutiej. Irooj inaaj bōktok eḷap jorrāān ioon armej im renaaj jatōl āinwōt ri pilo. Raar jerọwiwi ṇae eō im kiiō bōtōktōkier enaaj tọọrḷọk āinwōt dān. Im ānbwinnier renaaj kōt ṇa ioon bwidej. Silver im gold ko aer otemjej rejāmin lọmọọren er. Ilo raan eo Irooj ej kwaḷọk an matōrtōr, kijeek in lu eo an enaaj kōjepeplọk aolepen laḷ. Enaaj kōjepeplọk ro otemjej rej jokwe ie kōn juon jeṃḷọk eo ejermkōj. Hallelujah. Koṃ maroñ jijet. Nōbar eok Irooj. Wow, juon privilege ilo jota in rainin. Ear bōk emaroñ in emān wiik ñe ej ṃōj aō keememej, ak juon allōñ jiṃa in aō jab bar pād ilo ijeṇ in, ijin, itulikin Lokatok. Hallelujah. I miss this place. It's a good. Eḷap an eṃṃan. Juon jikin eo me eḷap an aiboojoj. Im inaaj leḷọk utiej ñan rikaki rein me rej lale kōj, ro me raar kile kōmro bwe kōmro en maroñ jet ṃōttan rein rej ettōr ilo jerbal in. Hallelujah. Kile courage er aṃ, kaṃṃoolol e. Elōñ men ko ña imaroñ in kwaḷọk kōn e kab bwebwenato kōn kōmro kōn eṃṃan in an Anij. Ej juon Anij eo me eḷap an jouj. Ñe inaaj kwaḷọk ñan eok, kwōnaaj bwilōñḷọk, bwilōñḷọk, emaroñ in ejjeḷọk jikin naan eo. Joñan an lukkuun ḷap an Anij kabwilōñlōñ im eṃṃan. Amen. Ak ikōṇaan bwe naan in en lukkuun en ḷap jikin, kōjro naaj kakaduik arro naaj kwaḷọk eṃṃan kein an Irooj. Ak ij bar kobaḷọk ippān rikaki in ilo an kwaḷọk kōn juon ṃōttan joñoul. Ña eo juon iar bar dike eklejia in kōn men in leḷọk. Ke rikaki eo ear tok im ijjino ijin, pastor ro ear invite kōmro āinwōt jet ro me rej jatin. Im kōmro ar ilọk. Ke kōmro ar ilọk ej kwaḷọk kōn juon ṃōttan daily seed. Im kōmro ar leḷọk. Im ej ṃōj aer bar leḷọk kwaḷọk. Kōjro jab maroñ in ko bwe wōt in an Anij ej juon wōt me eḷap an aetok. Amen. Ak jen wōnṃaanḷọk wōt ilo ta in me Anij ear karōk im plan e bwe jen pojak in roñjake ainikien ilo jota in. Juon katak eo eṃṃan ij tōmak enaaj jipañ eok kab jipañ eok. Hallelujah. Reiwōj ñan armej eṇ iturūṃ ba, ta kōttōpar eo aṃ ilo iiō in ekāāl? Amen. Kiiō kwōn kajjitōk ippem make. Ta kōttōpar eo aō ilo iiō in ekāāl? Kwe wōt kwōjeḷā uwaak eo. Amen. Kajjojo armej ilo laḷ in ewōr aer kōttōpar. Ri-jikuuḷ rein ke rej jikuuḷ, ebar wōr aer kōttōpar, ewōr rej kōttōpar ñan taktō, rej jet rej kōttōpar ñan lawyer, elōñ rej kōttōpar ñan pilot im jerbal ko me reṃṃan, me eḷap oṇaer. Amen. Ña iar jerbal ilo jerbal eo, jikin jerbal eṇ ad wōj juon. Im ña ij ba, raelukkuun ḷap aō eñtaan. Ña lukkuun ṃōk. Im koṃ meḷeḷe kōn jerbal ilo ḷain jilu ilo Wōilo. Amen. Ej aikuj in jerbal Ṃajeḷ. Amen. Kōnke ña iar jab kijenmej ilo ta eo ña iar bōke āinwōt juon kar ri-jikuuḷ. Im kajjojo, āinwōt aō ba, kajjojo armej ewōr aer kōttōpar bwe kōjro en tōpar men ko me reṃṃanḷọk, jerbal kein me reṃṃanḷọk. Ej aikuj in wōr jeḷāḷọkjeṇ. Aolep ren ba jeḷāḷọkjeṇ. Kein karuo, ej aikuj in wōr kijenmej. Kaarmejjete kōṇaan ko arro ilo laḷ in, ej aikuj in bar pād ippārro. Men eo āliktata ikōṇaan bwe kōjro en jeḷā ej niknik. On time, all the time. Ejjab on time ilo Ṃaṇḍe wōt. Amen. Emaroñ ilo prayer meeting. Amen. Ilo iien jar, ilo iien service. Jemaroñ in ruṃwij. Ña ij kōnono kōn niknik. Ke armej rein me rej bōk jerbal kein me reṃṃan. Armej rein raar jab kiki rej eran juon pilot. Raar jab kiki rej eran juon lawyer. Ta eo raar kōṃṃane? Aolep ren ba jikuuḷ. raar katak, raar kate er, raar kijenmej ilo ta eo raar kōttōpare. Ear wōr aer kōṇaan ilo būrueir. Raar kōṇaan bwe ren juon eo me enaaj eṃṃan ñan ilju eo aer kab ajri ro nejier. Amen. Bar juon alen, kajjitōk ippaṃ make, ta kōttōpar eo aṃ ñan ilju eo aṃ? Hallelujah. Anij, example ña, ke ña iar itok im jikuuḷ ilo ijin, ear wōr juon aō kōttōpar bwe in juon eo me ej jerbal ilo IT, ak information technology, jerbal ilo computer im men kaṇe, kar ña iar lukkuun kōṇaan eo aō in. Eṃōj ña iar attend jikuuḷ in ilo ijin. Jikuuḷ eṇ me university ṇe jeṇe, tūrin college ṇe. Im lukkuun wōt aō jikuuḷ, ak ña iaikuj in kain ko. Ewōr ke jet ej meḷeḷe ta eo ña iaikuj in kajjiriri? Amen. Ejja ilo iien in wōt, ña iban handle jerbal, iban handle jikuuḷ, im iban handle kajjiriri ilo juon wōt iien. Elukkuun pen, eḷap an pen. Im ekkar wōt bwe ña in kāālōt ilo ña, ña iar ba joḷọk jikuuḷ, ña ij itok bwe in kajjiriri. Im ña iar ba eṃṃan joñan in, eṃṃan, itōprak, ña ij jerbal elōñ aō ṃani. Ak kwōjeḷā ṃani ko rej itok etal. Rej itok bar etal, itok bar etal. Aolepen kar jerbal ko aō ear ejjeḷọk tokjāer. Ña iar jerbal ilo oil field kaṇe ijin. Jet ṃani ko reḷap ña ij receive. Joñan karejar ej ḷak call tok, kwōpād ia? O, ña ilo Golden Corral. Weekend juon kwōpād ia? O, ña ilo China King. Tōre kein elōñ China King. Ej ṃōñā aolep iien, deposit kōnke ṃani, bwijin ṃani. Ij ba, wow, eṃṃan wōt an lōñ aṃ jāān. Amen. Ear ejjeḷọk aō kōttōpar ñan jidik. Im ilo an ejjeḷọk aō kar kōttōpar, aolepen jerbal ko aō ear ejjeḷọk tokjāer, aolep ren ba ejjeḷọk tokjāer. Raar āinwōt zero. Eñtaan waan, ña ij watōk ij eñtaan waan. Amen. Ladies and gentlemen, ewōr juon good news. Ke ña iar pād wōt im mour ilo laḷ in. Im ña ij kaṃṃoolol Anij bwe ear jab ṃōkaj im bōk mour in aō. Ear jab ṃōkaj im bōk mour in an karijera. Ñe kwōn kar loe, ij ba ña in kar testimony kōn karijera, kwōn kar lukkuun eobrak juon pepa im bar pepa, page, bwijin bwijin page. Kōnke kar juon eo me ear in and out ilo hospital. Ear deḷọñ bar diwōj, deḷọñ bar diwōj. Kōn jet nañinmej eo me laḷ in ejjab maroñe. Amen. Ak ālikin aō oktak im leḷọk mour eo aō ñan Kraist, Anij ear ba ña ij kemour karijera. Amen. Jān iien eo eḷak kar ear kajoorḷọk ānbwinnin im juon eo me ear kajoor ñan jerbal in. Amen. Ekwe eñin ej good news eo. Ilo 2000 iiō ko remootḷọk, ke Baibōḷ ej ba kōjro ar pād ettoḷọk jān Anij. Im Anij ear jaje wōn kwe. Ejeḷā wōn kōjro, ejjab kōn an kalimjek eok. Ebajjeet kōnke kōjro obrak kōn jerọwiwi. Im Anij ear ba ña ijjab kōṇaan reiwōj ñan eok. Im Jisōs ear ba, Jema, ña ij yokwe armej rein. Ña ij yokwe rūkaki Juliam, kwōj ke lo Juliam, kwōj ke lo karijeran ke eṃōj an, ej nañinmej ej diwōj deḷọñ ilo hospital. Ej ba ña ikōṇaan volunteer, ña ij wanlaḷḷọk im mej kōn er. Ña ikōṇaan bōk aolepen eddo kein aer. Ej ke juon good news ñan kwe? Im ke Baibōḷ ej ba ke ear itok, rañin nuknuk eo ear jān lōñ ñan laḷ. Ear potak. Amen. Meḷeḷein bwe through Christ, men otemjej rej pād ilo aer eṃṃan. Bar juon alen, ta kōttōpar eo aṃ ñan kwe kab family eo aṃ ilo iiō in ekāāl? Kōjro ej kōṇaan wōt ke continue ilo ta ko kōjro ej kōṃṃane ilo iiō in im bōkḷọk ñan iiō in laḷ? Kōjro ej kōṇaan pād wōt ilo arro matōrtōr eo kōjro ej matōrtōre im bōktok ñan iiō in ej pojak in pād wōt? Kōjro kōṇaan ke kōṃṃane wōt jerbal ko arro me Anij ej jab ṃōṇōṇō kake im bōktok ñan iiō in ej pojak in pād wōt? Uwaak eo epād ippaṃ. Ak kwōkōṇaan ke kōṃṃan oktak ilo mour eo aṃ? Amen. Eba jen lale naan kein an Anij. Ewi wāween bwe jen joor jān raan in? 14 eoon. Eba raan eo eḷap an Irooj epaak, im elukkuun in epaak, im eṃōkajtok, eṃōkajtok, aolep ren ba eṃōkajtok. Ilo raan eo, Jekdọọn ri tariṇae ro rebōrantata ak renaaj laṃōj kōn aer laḷōñōñ. Ewōr ke ej lale nuuj kein im bwilōñ kōn an laḷ in tariṇae doon? Im jet rej ba, laḷ in emaroñ in pata laḷ in kōn tariṇae kein. Im jej jino ad laḷōñōñ. Ak Baibōḷ ej kwaḷọk ijin ej ba, jekdọọn ri tariṇae eo ebōrantata enaaj oktak im laḷōñōñ eḷaññe Kraist enaaj jepḷaaktok. Kōjro ke pojak ñan rainin? Kōjro pojak ke ñan jepḷaaktok an Kraist? Ewi wāween bwe kōjro en maroñ in jelṃae raan in? Aolep ren ba, nōṃba 1, ukeḷọk. Kōjro ban jelṃae rainin, raan eo ñe Kraist enaaj itok, eḷaññe kōjro jib oktak jān ta eo kōjro ej kōṃṃane kiiō. Amen. Oktak jān ta? Oktak jān nana, oktak jān jerọwiwi, oktak jān pālele waan, oktak jān aolepen men ko me Anij ejjab kōṇaan. Jabōn Kōnnaan 28:13 ej ba, eḷaññe kwōj ṇooj jerọwiwi ko aṃ, kwōjāmin jeraaṃṃan. Ak eḷaññe kwōj kwaḷọki im oktak jāni, innām Anij enaaj tūriaṃo kake eok. Amen. Ladies and gentlemen, jekdọọn eo joñan jerọwiwi kwaar kōṃṃane, jekdọọn eo joñan ta eo kwōj kōṃṃane im kwōj ba Anij eban ukōt eok. Anij epojak in ukōt mour eo aṃ. Kōjro kalimjek mour in an Paul eo me jaar ṇa etan Saul. Ke ej armej in kọkkure aenōṃṃan. Jerbal eo an ej ilọk bwe en kọkkure ri Kristian rein. Joñan ear kōṃṃan an pepa in mālim. Ear ba ña ij ilọk ñan Damascus. Im kwōn ṃar ri Kristian raṇ, ña ij itōn ippāntok er im kōṃṃan bwe ren pād ilo kalbuuj. Jabdewōt eo enaaj juṃae kein ej ṃane. Amen. Ewi nana in an armej in kab nana eo kwōj kōṃṃane? Im kwōj ba kwōban oktak. Anij emaroñ in ukōt eok. Jekdọọn ta eo kwōj kōṃṃane im jekdọọn jerọwiwi rot eo kōjro ej face ilo rainin, Anij enaaj kōṃṃan oktak. Aolep ren ba Anij enaaj kōṃṃan oktak. Eñin men eo juon ikōṇaan bwe kōjro en kōḷmānḷọkjeṇ kake ej ukeḷọk. Kōjro ban jelṃae rainin, raan eo me Kraist enaaj itok, eḷaññe kōjro jab ukeḷọk, ukeḷọk jān aolepen jerọwiwi kein otemjej. Amen. Ejjab ukeḷọk wōt ippān Jisōs ak barāinwōt ippān ro kwaar bōk ṇaer. Amen. Kōnke kōjro ṃōṇōṇō ba, o, Irooj Anij, ña ij iọkwe eok. Jisōs, ña ij iọkwe eok. Ña ij iọkwe eok. Im rọọl ñan kapijuknen im bar matōrtōr eo juon. No. Eban jerbal. Ta eo kien eo ej ba? Iọkwe Anij im iọkwe ro ri tūrūṃ. Ña ij bar ba iọkwe Anij im iọkwe ro ri tūrūṃ. Amen. Kōjro ban continue carry eo kōjro ej dike ilo iiō in im bōktok ñan iiō in ej kāāltok. Im wōnṃaanḷọk wōt ilo jerbal in im ba, Jisōs, ñe kwōnaaj jepḷaaktok, ña inaaj iwōj ippaṃ wōj. No way. Kōjro kōṇaan ke lale jepḷaaktok an Kraist? Ña ij bōjrak ijin im kwaḷọk jepḷaaktok an Kraist. Ilo 1 Tessalonika, ñe elōñ aṃ Baibōḷ, 4 jebta. Hallelujah. 4 jebta 13 laḷ eo ña ij riiti ñan kōjro. Ej ba, ro jeiū im jatū, kōm kōṇaan bwe koṃwin jeḷā ṃool eo kōn ro raar mej, bwe koṃwin jab būroṃōj. Āinwōt ro ejjeḷọk aer kōjatdikdik. Jej tōmak bwe Jisōs ear mej im bar mour. Im jej tōmak bwe Anij enaaj bōktok Jisōs im ro raar mej ilo aer tōmak ilo e. Anij enaaj bōktok wōn? Jisōs im ro raar mej, ro me raar tōmak ilo e. Jen wōnṃaanḷọk wōt ilo 15, ej ba, men in kōmij kōnnaanōk koṃ kake ej katakin an Irooj. Kōjro me jej mour rainin, wōt ilo raan eo Irooj enaaj jepḷaaktok, ejāmin ilọk ṃokta jān ro raar mej. Enaaj wōr juon ainikien eḷap, aolep ren ba ainikien eḷap. Ainikien enjeḷ eo eutiej tata, im ainikien jilel an Anij, im Irooj make enaaj wanlaḷtak jān lañ, im ro raar mej ilo aer tōmak Kraist renaaj jerkak ṃokta. 17, kwōpojak ke in roñjake? Innām kōj ro jej mour wōt ilo iien in, jenaaj kweilọk ippāer ilo kōdọ ko bwe jen wōnṃae Irooj ilo mejatoto. Im ña ij alooj pija aṃ jeṃḷọk limā. Tan, tan, tan. Jeje ko rej wanlōñḷọk. Hallelujah. Ej ba tok eṃṃan in. Ña ij tōmak kwōlukkuun kijooror iien in. Ej ba Jisōs enaaj itok ilo kōdọ im ro me raar mej ṃoktaḷọk, me raar jako ilo ioon āne eṃōrā im ilo mejatoto renaaj weaakḷọk ippān Jisōs. Im kōjro me kōjro ej mour ilo raan in, kōjro naaj reiḷọk im loe. Im ro me raar jako ṃoktaḷọk, kwōnaaj lo ṃaṃa eo aṃ, kwōnaaj lo baba eo aṃ, kwōnaaj lo būbū, kwōnaaj lo jiṃṃa. Ro nukū me raar ilọk, kwōnaaj lo er ippān Jisōs. Im ej ba jān iien in, ro doon Kraist renaaj ilọk ippān. Kiiō kajjitōk in. What about ro rejjab doon? Ia eo renaaj ilọk ñan e? Ro me rejjab doon Kraist, ia eo renaaj ilọk ñan e? There's only two ways. Juon ñan mour indeeo, im juon ñan mej indeeo. Wōn ej kōṃṃan bwe kwōn pād itujaṃ eo? Aolep ren ba ña. Wōn eo ej kōṃṃan bwe kwōn pād itujaṃ eo? Kwōn ba ña. Amen. Jisōs eban likūt eok ijo. Jisōs eban kōṃṃan bwe kwōn pād ijo. Ej kwe kab jerbal eo aṃ. Eñin unin an aorōk bwe kōjro ej aikuj in ukeḷọk. Eñin unin an aorōk bwe kōjro ej aikuj in niknik ilo jar. Amen. Ke Jisōs im ri-kaḷoor ro jilu ṃōttan raar ilọk im jar ilo ijo lōñ, ilo tōl aḷap. Jisōs ear ba ñan ḷōṃarein, koṃ nañin jab kijenmej wōt jidik? Koṃ maroñ ke kijenmej iuṃwin wōt 1 awa? Iaikuj 1 awa ippemiañ. Eḷak etal im Jisōs ear ilọk im bar jar, im ḷak bar jepḷaaktok, ḷōṃarein rej bar kiki. Ej ba, o ṃōtta, koṃ maroñ ke jouj im kijenmej iuṃwin 1 awa? Kajjitōk wōt 1 awa. Kiin jab ḷọk kajjitōk 1 awa in prayer meeting. Only 1 hour. Amen. Jet awa in arro spend ilo tablet kein nejirro. Maybe more than 2 hours. Amen. Ña ij ba amen. Hallelujah. Ewōr 24 awa in arro pād im mour ilo juon raan. Ralitōk ñan jerbal, ralitōk ñan family eo. Ej 16 wōt de. Ralitōk ñan kiki. Jete de? Eoñ 24. Kwōmaroñ ke joḷọk juon iaan ralitōk kein, awa kein ilo ralitōk im kepaak Jisōs? Eñin men eo ij kajjitōk ippārro. Ro jemjatū, juon wōt awa iaikuji. Amen. Kwōj roñ wōt an kar rikaki in ej ba unin an jab miss ilo juon raan in prayer meeting. Kōnke ej lo result. Elōñ nukun kab ṃōttan rej bōk mour. Amen. Jisōs eo me ej Nejin Anij ear jar, ear jar. Im kōjro ej aikuj in bar jar. Eñin unin arro ṇa etarro Christ-like. Kōjro ban Christ-like im kikirtok, kikirtok. Kōjro ej kōllaadikdik ilo paradise. There's no way. Amen. Jisōs ear ba koṃwin jerbal. Christ-like ej eñtaan. Ear eñtaan, ear debwāāl, raar debwāāle. Ke ear ḷotak im itok ñan laḷ in, ear jab ḷotak ilo Saint Mary. Ear jab ḷotak ilo past. Ia eo Jisōs ear wōnlaḷtak im ḷotak ie? Ilo jikin ṃōñā an kidu. Ej kwaḷọk ke juon eo me ettā. Kōjro ej aikuj in kōttāik kōjro, kōjro ban itok im ba kōjro ej ri-Kristian im lelōñḷọk mour kein arro im ba kōjro ri-utiej. Amen. Kijenmej wōt. Sam 119 im 105 eoon. Ej ba aṃ naan ej āinwōt juon lamp eo ej tōl eō. Ej āinwōt juon meram ñan aō iaḷ. Amen. Laḷ in eobrak kōn jerọwiwi. Ij ba laḷ in eobrak kōn jerọwiwi. Im ilo arro pād ilo laḷ in kōjro naaj ioon jerọwiwi. Kōjro naaj ioon aolepen men ko me rej kattoon būruōrro. Amen. Ak ta eo kōjro ej aikuj in jeḷā im likūt ilo būruōrro ej naan eo. Aṃ naan ej āinwōt juon lamp eo ej tōl eō. Ej āinwōt juon meram ñan aō iaḷ. Amen. Eṃōj ke aṃ etetal ilo marok im kwōjaje ta iṃaan? Ña ij tōmak kwōj etetal ak kwōj lukkuun lale ta eo bwe kwōn jab ruṃḷọk. Amen. Ejjeḷọk oktak ilo laḷ in. Ak ñan naan eo enaaj itok ñan ippārro, itok ñan būruōrro, kōjro ban kea ilo arro etetal, kōjro naaj etetal āinwōt juon eo me eṃōkaj. Kōjro ban kakōnkōn ilo arro etetal im kōnke kōjro jeḷā ia aṃ ia. Amen. Im epen arro tōpar aelōñ eo, eḷaññe naan in ejjab pād ilo būruōrro. Amen. Aṃ naan iar likūt ṇa ia? Ilo būruō, bwe ñan jab bōd ṇa eok. Anij edike bōd. Ej kwaḷọk ilo naan kein an bwe eo ear je kien nōṃba 1 im ba jab kọọt, ej armej wōt me ear ba jab riab. Amen. Im kōjro ban ba ñan Anij im ba, O Jisōs, ña iar jab kọọt, ña iar jab riab, juon men iar kōṃṃane, iar dike. Ej ba dike, go to hell. Amen. Kōjro ej aikuj in pokake aolepen kien kein ko me ej jān Anij. Eñin men eo enaaj kōṃṃan bwe kōjro en tōpar aelōñ eo an. Hallelujah. Wanlaḷtak wōt ilo naan in. Ilo Jepania, eoon eo me kōjro ar riiti. Jen lale 15. Ej ba enaaj juon raan in matōrtōr eḷap, juon raan in eñtaan im inepata, juon raan in jorrāān im jepepeḷọk, juon raan in marok im nijōk, juon raan ekkōroro lañ im kilmeej. Amen. Ewōr jete emijak ñe tornado ej itok? Ij tōmak ej jino jañ siren ak kwō jino, Anij, kōpeḷḷọk basement eṇ, epojak ke basement eṇ, elōñ ke kijer, elōñ ke nimed, elōñ ke kein ad remrem ñe enaaj kunjeram. Amen. Ak baj ḷōmṇak kōn raan in ej ba enaaj ekkōroro. En juon raan eo me ekaamijak jān aolep raan otemjej. Ilowaan bwe kwōn bōk jidik iien im kōḷmānḷọkjeṇ kōn itok an Kraist. Ñe ebaj itok ilo ālikin wōt jerbal, ta eo kwōnaaj kōṃṃane? Kōjro ke pojak? Are you ready? Youth ro, are you ready? Kwō pojak ke ñe Kraist enaaj itok? Ñe enaaj itok im ba, are you ready? Ta eo kwōnaaj ba ñan e? Amen. 17, Irooj ej ba, inaaj bōktok eḷap jorrāān ioon armej im renaaj jatōl āinwōt ri pilo. Raar jerọwiwi ṇae eō im kiiō bōtōktōkier enaaj toorḷọk āinwōt dān im ānbwinnier renaaj kōt ṇa ioon bwidej. Āliktata ilo 18, silver im gold ko aer otemjej rejāmin lọmọọren er ilo raan eo Irooj enaaj kwaḷọk an matōrtōr. Hallelujah. Aolep ren ba silver im gold. Kiiō ewōr ruo kāālōt ijeṇe. Jisōs ke ak silver im gold? Ñan kwe, barāinwōt youth ro. Jesus or silver and gold? Kwe eo kwōj kāālōt ilo būruōṃ. Jet iien kōjro skip. Ij jab jar rainin. Kōnke ewōr juon men eo ña ij aikuj in kōṃṃane. Ñe inaaj etal im kōṃṃane enaaj lōñ aō. Im ña ij aikuj in ilọk kōnke en wōr aō. Amen. Ladies and gentlemen, come on. Sam 24. An Jeova laḷ im kobban, an wōt laḷ in? An Anij. Im ro me rej jokwe ilowaan, an Anij. Jerbal eo an. Jerbal eo me kwōj jerbal er kiiō, an wōn? Eo ear kōjeraaṃṃan eok. Kōrā eo ippaṃ im kwōj lukkuun wōtlọk kake im ḷeo ippaṃ, an wōn? An Anij. Ajri ro nejim, nejin wōn? Nejin Anij. Ak jet iien kōjro ej kibwe kōjro, Anij ke or the gold and silver? Amen. Im ibūruōṃ ej eḷaññe enaaj too late arro kāālōt. Ta eo Jisōs ej jiroñ kōjro rainin? Ej ba bwe jen ijjino kōn juon mour eo ekāāl. Amen. Aolep iien epojak. Ilo Revelation 3 jebta ej ba, jutak ilikin aṃ aor im ej kōḷḷaḷḷaḷ. Ewōr ke jet iien kwōj ba, o, ña ikōṇaan ukeḷọk, ña ikōṇaan ak ilukkuun mijak. Devil eo ej ba, no, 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 ñe kwō etal, renaaj kajjirere kake. Ke ña iar itok ñan eklejia in, ej juon transition eo elukkuun pen. Kōnke ña ij itok jān būrood ijeṇ. Im ij ba ñe in ukeḷọk ilo King Chapel, ña ij practice, ta ña ṃweo practice. Kajutak peiū, hallelujah. Amen. Ṃōttan men ko raar kōṃṃan bwe in pen aō itok im jerbal ilo jerbal in. Amen. Kōnke ij ba ñe in ij lelōñḷọk peiū, armej ro tūr renaaj kajjirere kake. Rainin ña ij jab care. I don't care. Amen. Kōnke Jisōs ej ba koṃwin kajutak pā ko reṃōjṇọ. Amen. Eñin men eo. Like a funnel. Ejjeḷọk funnel kaṇ me funnel in ej. Funnel ej jekjekin rot eo. Im ilowaan funnel in kain ko, eḷak lutōktok dān in, ej ke lutōk? No, it's straight into the hole, right? Kōjro naaj take oil in, oil fill, oil in kōjro jānij ilo wāween ro. Ekajju lutōk ñan lowaan engine eṇ. Eban lutōk ñan laḷ. Ak kwōnaaj bōk funnel eṇ im teiñi, elutōktok. Aolep ren ba elutōktok. Ekwe eñin men eo Jisōs ekōṇaan bwe kōjro en kōṃṃane, like a funnel. Ilo arro kajutak peirro, kōjro ej receive kōjeraaṃṃan jān Anij. Ekwe men eo ña iar mijak e. Im iar ba ña iban ukeḷọk ilo KC. Amen. Silver ke ak Jisōs? Gold ke ak Jisōs? Kāālōt eo ej ñan kwe. Im ñan barāinwōt youth ro. Youth ro, this is for you. Jesus or the gold or the tablet? Amen. I want to be a lawyer. Yeah, it's good. It's not bad. That's good. Good one. You want to be a lawyer? Good. Ak ilōñḷọk ej Jesus Christ. Amen. Bwe kōjro en maroñ in joor jān raan in me ekaamijak, kōjro ej aikuj in juon ri Kristian. Bwe eḷak itok raan in, Jisōs ej itok tok ej ba, ña iar kōttar. En jab ḷak itok kōjro ba, o, raan eo in Jisōs kwōmaroñ ke bōk tok juon raan. Ña iaikuj bar juon raan. Bwe ej ba kein karuo ñe Jisōs enaaj jepḷaaktok, ej itok bwe en bōk eklejia an. Meḷeḷe in bwe lọmọọr ekilōk. The salvation ekilōk. Ejjeḷọk bar salvation. Ej ba ña iwōj bwe ñan bōk eklejia eo. Im kōjro ke pojak? Enaaj āinwōt iien eo an Noah. Armej ro raar kōḷḷaḷḷaḷ, kūr ilikin wa eo, im ba Noah, kōpeḷḷọk kōjām in. Ak ear ba ñe Anij eṃōj an kili, Noah ejjab maroñ in kōpeḷḷọke. Ñe eṃōj an Jisōs kil lọmọọr, kiiñ jabōl ejjab maroñ in bar kōpeḷḷọke. Amen. Hallelujah. Ewōr jet ekōṇaan kōṃṃan oktak? Bōlen kwōmaroñ in ba, o, ña eo ilukkuun mijak. Joḷọk mijak ñan lōñ. Juur mijak im wōnṃaanḷọk. Amen. Ak juon im ej jeḷā kōn Kraist. Joḷọk ḷōtepel, juur mejān ḷōtepel im kōṃṃan oktak ilo mour eo. Hallelujah. Kōṃṃan oktak ilo iiō in ekāāl. New life, new you. Im ña ikōṇaan kōṃṃan juon kajjitōk, eḷaññe kwe in im kwōj kōṇaan kōṃṃan oktak ilo kwe, if you wanna turn your life into Jesus, come on up. Come join me right here. Tok ñan jowi ṃaan, eḷaññe kwōkōṇaan ukeḷọk. O Jisōs, koṃṃool. Ñe kwe in kwōj jeḷā kōn Irooj, wōnṃaantak ñan ijin im join e ña ijin. Come join me, please. Ñe kwōj jañin jeḷā kōn Jisōs. Kwe eo kwōj jañin jeḷā kōn Jisōs, wōnṃaantak. Jab mijak, jab mijak, jab mijak. Jab mijak. Bwe iien eo ej ba ñe enaaj itok, juon iien eo me ekaamijak. Juon iien eo ekaamijak. Hallelujah, hallelujah. Tok join e ñe kwe in. Eḷaññe kwe in, wōnṃaantak. Bōk aṃ kajoor im wōnṃaantak. Bōk aṃ kajoor im wōnṃaantak. Ewōr ke juon, ewōr ke juon ear kobatok? Ewōr ke juon ear kobatok? Ilo an ejjeḷọk juon ej reitok rej. Ña ij kōttar eok, ña ij kōttar eok, eḷaññe kwe in wōnṃaantak. Ilo an ejjeḷọk juon ej reitok rej, wōnṃaantak jān ijo kwōj pād. kajjitōk in. Ñe ṃwiin kwaar kobatok jọteen in rainin im kwaar juon ri Kristian im ilo bar juon point, kwaar reḷọk jān kūr eo an Anij. Jisōs ej ba ij iọkwe eok. Ñe ṃwiin kwaar kobatok jọteen in rainin, kwaar juon ri Kristian im būruoṃ ear reḷọk, ikōṇaan kōpeḷḷọk iien in ilo jọteen in rainin. Bōk aṃ peran jān ijo kwōj pād ie im wōnṃaantak. Juon in iien eṃṃan. Bōk aṃ peran im wōnṃaantak. Ij kajjitōk āliktata. Im ñe kwein kwaar kobatok, kwōj jañin jeḷā Jisōs ilo mour eo aṃ, ña ij bar kajjitōk. Āliktata ij kajjitōk. Ñe ewōr juon youth ej jañin jeḷā Jisōs ilo mour eo aṃ, itok ñan ijin ṃaan. Juon young adult. Wōnṃaantak ñan ijin. Hallelujah. Jesus. Ewōr ke juon? Ewōr ke juon? Ij kōttar. Jesus. Jetōb Kwōjarjar. Jetōb Kwōjarjar. Jetōb Kwōjarjar. Nōbar etaṃ Jisōs. Lelōñḷọk peiṃ jān lōñ ñan ṃaan, ij jar kōn kōjeraaṃṃan eo an Anij. Kiiō ij jar kiiō kōn kōjeraaṃṃan eo aṃ. Ilo aṃ naaj jepḷaak jān ṃwiin, ilo aṃ naaj diwōjḷọk, barāinwōt ilo aṃ naaj deḷọñtok. Irooj, ij jar bwe kwōnaaj pād ippaṃ. Ilo aṃ naaj jepḷaak ñan kapijuknen ko aṃ, ña ij jar bwe kwōnaaj pād ippaṃ. Ilo aṃ naaj kiki ilo buñūn in, ña ij jar bwe Irooj kwōnaaj pād ippaṃ. Kōttoḷọk aolep men in kōmetak, kọkkure ko ri kōjdat ear plan e ñan kōm ilo rainin. Itoitak ko am rainin, ro renaaj ilọk ñan jikin jerbal. Irooj, ij jar bwe kwōnaaj pād ippāer. Koṃṃool kōn naan eo an rainin. Ña ij jar kōn rikaki in, Irooj, karijeraṇ im family in an. Bwe Irooj kwōnaaj ḷapḷọk aṃ kōjerbal er. Kōjerbal erro, Irooj Jisōs, kōn kōṇaan eo aṃ. O, ña ij jar im ij kaṃṃoolol im ij nōbar eok kōn ta in kwōj kōṃṃane im ta in ej pojak in bōk jikin. Seal e naan eo ilo būruōṃ. Kōṃṃan bwe en jemān ñan mour kein aṃ. Ña ij jar kiiō bwe Irooj, ilowaan naaj rikaki ro jinem im jemām ṃakūtkūt iuṃwin rainin, ij jar kōn kōjeraaṃṃan eo aṃ. Tōl kab aiboojoj eo aṃ. Favor eo aṃ enaaj favor e kōm, favor erro. Jān kiiō im ñan iien ko rejitōk. Āindein ij jar ilo etaṃ Jisōs, koṃṃool. Im aolep armej ro nejin Anij ren ba ippān doon, amen, amen, amen. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Thank you. Koṃṃool rikaki. Ilo etan rikaki ro jined im jemed, koṃṃool. Hey, family ko raar kobatok, koṃṃool. Kwōj tuning in, thank you. Jab meḷọkḷọk raan in Sunday ilo 12 awa ālikin raelep. Kwōj ruwainene ñan iien in. Hallelujah. Anij en kōjeraaṃṃan kōj ilo etan pastor ro jined kab jemed. Thank you. Im good night. Jeraaṃṃan.